ឲ្យទៅកាន់បងស្រីដែលជាម្ដាយឲ្យគាត់មានមុខរបរបាទបាទបាទមុខរបរហ្នឹងគឺគោលបំណងគាត់គឺចង់មានម៉ូតូមួយគ្រឿងនិងដើមទុនតិចតួដើម្បីទៅលក់បន្លែត្រីសាច់ឯក្នុងភូមិអញ្ចឹងណាចា៎បាទបាទអញ្ចឹងក៏មានថវិកាឧបត្ថម្ភតាមរយៈបងអូនតាក់ខ្លះបាទបាទដើម្បីជួយទៅកាន់បងស្រីឆក់បាទដើម្បីដោះស្រាយនៅវិបត្តិបាទរបស់គាត់ដោយគាត់តែងតែទៅតាមប្តីទៅឯទីក្រុងណាដើម្បីធ្វើកិច្ចការសំណង់ប៉ុន្តែដល់ឡែកទៅពេលដែលគាត់មានដើមទុនអីជាដើមគាត់លែងទៅហើយបាទអញ្ចឹងគាត់នៅអាចប្រកបអីរបរក្នុងភូមិបានគាត់អាចបើគាត់នៅផ្ទះល្អច្រើនបងដេសៃបានក្មួយក្មួយគាត់បាននៅផ្ទះបាននៅផ្ទះជុំគ្នាគាត់អាចរករបរនៅផ្ទះផងមើលផ្ទះសំបែងតំណាំជុំវិញផ្ទះផងមើលកូនផងហើយឲ្យក្មួយក្មួយបានទៅរៀនទៀតបាទហើយបងប្រុសគាត់ទៅធ្វើការក៏កក់ក្ដៅដែរបាទអញ្ចឹងបងមិនដែរយល់ឃើញមិនដែរបើយើងឥឡូវយើងត្រូវបដូរជីវភាពហើយពីមុនយើងជាអ្នកធ្វើសំណង់ហើយយើងបិទខ្ចប់កូនទៅមកទៅមកទៅមកអញ្ចឹងណាហើយតោះឥឡូវនេះយើងអាចបដូរជីវភាពយើងបានបាទលោកទី1គឺបងឯងនៅធ្វើសំណង់អដែលឬក៏នៅជួយប្រពន្ធអីក៏បានដែរអញ្ចឹងណាហើយទី2ខាងបងស្រីគាត់មានមុខរបរនៅផ្ទះមើលកូនមើលអីអញ្ចឹងហើយបងយល់យ៉ាងណាដែរបងខ្ញុំចេញតែធ្វើសំណង់នេះអីក៏បានលោកប្រពន្ធនៅមើលកូនបានកូនរៀនកូនអីបាទបាទអានេះជាការសម្រេចចិត្តរបស់បងដែរណាយល់ស្របតាមសំណើអញ្ចឹងណាបាទបាទហើយខាងបងស្រីយល់យ៉ាងណាដែរខ្ញុំនៅមើលកូនបើបានម៉ូតូបានអីមានដើមទុនតោះខ្ញុំទៅនៅទិញត្រីសាច់បន្លែអីរស់ស៊ីនៅមើលកូនរៀននេះណាបាទចាឲ្យបានកូនរៀនទាំងអស់ហ្នឹងទៅខ្ញុំបានឲ្យកូនខ្ញុំអត់អត់ចុះឲ្យតែបានកូនរៀនហ្នឹងទៅបាទចាហើយសុបាយចិត្តទេថ្ងៃនេះខ្ញុំសុបាយច្បាយរអីប្រៀបមិនបានទេសុបាយណាស់លោកពូហើយច្បាយបាទលោកហើយហើយដាច់ខាតខ្ញុំត្រូវផ្ដាំផ្ញើមួយទៀតចាដើម្បីកុំឲ្យខកបំណងរបស់សប្បុរសជនចាត្រូវតែឲ្យកូនទៅរៀនចាអូអត់ទេឲ្យទៅរៀននេះទាំង3នេះមួយទូចមួយទៀតឲ្យទៅរៀនវា6ឆ្នាំហើយត្រូវបានទៅរៀនហើយបាទដោយសារតែខ្ញុំត្រូវតម្រូវទៅទិញជាសម្លៀកបំពាក់សិក្សាកតាប្រសិទ្ធិអីផ្សេងផ្សេងទៀតប៉ុន្តែដល់ថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមានភាពរវល់ខ្លាំងណាស់បាទគឺតាំងពីព្រឹកមកដល់សមុទ្រនេះគឺបិចញើហូរញើរហូតបាទតែចេញពីគ្រួសារបងប្រុសដែលកូនកានទីទឹកណាបាទហើយខ្ញុំក៏រៀបចំទិញជាផ្ទះទិញជាអីរៀបចំឆ្នាំងបាយឆ្នាំងអីឲ្យគាត់ចឹងណាបាទដើម្បីឲ្យគាត់គ្រាន់តែបានដោះស្រាយជីវភាពឲ្យមានការរស់នៅសុខស្រួលបន្តិចបាទឃើញថាគាត់វេទនាខ្លាំងណាស់ហើយអញ្ចឹងក៏ខ្ញុំអត់វាខ្វះចន្លោះដូចថាយើងត្រូវទៅទិញសម្ភារៈផ្សេងៗទេតែឥឡូវហូតអត់តន់ទេបងនិយាយយើងបញ្ញាបញ្ញាប់បណ្ដែតដូចថាការងារត្រូវបន្តច្រើនបាទអញ្ចឹងទៅឆក់ដេតអីបានគាត់ថាព្យាយាមឲ្យបានល្អបំផុតបាទអញ្ចឹងតើមានតែជូនថវិកាគាត់តែម្ដងទៅដើម្បីឲ្យគាត់បំពេញបាទបំពេញបន្ថែមណាអាចគាត់នាំខ្មួយខ្មួយទិញទៅក៏លៃលោកអីអាចត្រូវរៀងរូវគាត់ច្រើនជាងបាទយើងទិញជំនួសគាត់ពេលខ្លះកញ្ញាអាចមិនខុសអីពណ៌ខុសឯកសណ្ឋានអីគាត់ចឹងបងបាទអញ្ចឹងបងអាចទៅបានទេចាបានខ្ញុំម៉ែខ្ញុំជូនវាទៅទិញកាវបានបាទហើយក្មួយស្រីទាំងពីរនៅពេលដែលបានកង់ម្នាក់មួយហើយហើយបានសម្លៀកបំពាក់ទៅសាលារៀនហើយបានកតាបិចសភៅអីចឹងណាហើយក្មួយទាំងពីរចូលរៀនអត់ចូលសប្បាយចិត្តអត់ចេះគោលបំណងពីមុនថាម៉េចប្រាប់ពូថាម៉េចឬមុនថាចង់ចូលរៀនអីមិនលើកដៃចំពោះកូនហើយហ៊ានបដិញ្ញាថានឹងខំរៀនឲ្យប្រកែអត់ទេចាឥឡូវនិយាយលឺកូនឥឡូវថាម្ដងម្នាក់តាមឡងម្នាក់បដញ្ញាឲ្យការងារត្រូវបន្តច្រើនបាទអញ្ចឹងទៅឆក់ដេតអីបានគាត់ថាព្យាយាមឲ្យបានល្អបំផុតបាទអញ្ចឹងតើមានតែជូនថាបការគាត់តែម្ដងទៅដើម្បីឲ្យគាត់បំពេញបាទបំពេញបន្ថែមណាអាចគាត់នាំខ្មួយខ្មួយទិញទៅក៏លៃលោកអីអាចត្រូវរៀងរូវគាត់ច្រើនជាងបាទយើងទិញជំនួសគាត់ពេលខ្លះកញ្ញាអាចមិនខុសអីពណ៌ខុសឯកសណ្ឋានអីគាត់ចឹងបងបាទអញ្ចឹងបងអាចទៅបានទេចាបានខ្ញុំម៉ែខ្ញុំជូនវាទៅទិញកៅបានបាទហើយក្មួយស្រីទាំងពីរនៅពេលដែលបានកង់ម្នាក់មួយហើយហើយបានសម្លៀកបំពាក់ទៅសាលារៀនហើយបានកតាបិចសភៅអីចឹងណាហើយក្មួយទាំងពីរចូលរៀនអត់ចូលសប្បាយចិត្តអត់ចេះគោលបំណងពីមុនថាម៉េចប្រាប់ពូថាម៉េចឬមុនថាចង់ចូលរៀនអីបានលើកដៃចំពោះកូនហើយហ៊ានបដញ្ញាថានឹងខំរៀនឲ្យប្រកែអត់ទេចាឥឡូវនិយាយលឺកូនណ៎ឥឡូវថាម្ដងម្នាក់ថាម្ដងម្នាក់បដញ្ញាឲ្យសប្បុរសជនគាត់ស្ដាប់ទីនេះខ្ញុំបដញ្ញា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 ខ
đại nhà tha nâng không riêng sốt cầm ơi ăn khó chết tu mình bà hãy mua sấy mai cũng đó sấy mai sổ hai chân kì tha mới dây dây lư máu dây tha khumui đang liên oai bậc cai đang prang prang liên oai bậc cai là hai lang thân áng mền lang thân á tròn lưới nè mền đây nè lang bị tì môi đó tì pì mền lang tròn lưới nè bà còn ta miên chụp bò lấy khá không bà chẳng ông phụ mấy nhưng mình miên chụp bò lấy thế ông phụ mấy nhờ đời xa nó ở Việt Âu muốn muốn nó có phụ nhung của bàn xu vì chi vậy phổ bọt rồi bỏ bong pro bong sợi hay năng lực mùi vào mùi từng pi các bạn rủi ro hay hay có ủng hộ các bạn rịp rọp ông bùm mấy các bạn đăng hay thà bạn phụ nhung màu thì ní cứ từ tua ca phân biệt pi sau đó chôn khai ru nơi xã đã làm đấy đã có bạn mở khơi bà kru sa bong cho hay năng bong sầm nang đã có miền chỉ phiệp làm bạ hay đã có miền ca làm bạ bà ca thà giúp mình bán đê ngay còn bán đê chẳng đã được cắt còn bán rịp rọp nó không có biết ô bà còn sầm hay ăn bán ăn chẳng tới mà hay ngày ní phụ nhung bán đặc nom ẩm nồi mà rồi bỏ sập rồi chôn đặt tay thà đặt con mơ khơi nhà đặt ở sâu rồi đào cung cù sa bong phò bong xây từng pi hay từng mùi mùi chìm sắc mùi mùi đầm bay rồi mùi mùi trồ đến đấy để xa ôm bùm bên nhà đất mùi mùi từng pi để xa ấy à so co ở toàn trẻ phong để xa có bàn đại trồ đến tăng bị tôi chẳng hay ôm bùm mình miền khơi cả đặt ở sâu rồi đào mùi mùi chẳng hay bàn phân bẹp phụ nhâm đầm bay ở do tháp ca khá hay nâng trường bò đập phố khá đầm bay ở phụ quạt bàn hộp chọc cục còn phải chia phải chạm khai bà chẳng như mẹ bà năng bỏng mẹ bà năng bà chọc bà nó chọc bà chọc sẽ cái đây không con mình đây bà thay em thế đây ông phụ mình vậy ta hay ngày ní cứ bổng bốt gọt mình sọp rõ chôn rõ bỏ gọt bà nhà mọc tình con bà vì cường bà buôn cường thằng con rõ bỏ cái môi xây côn rồi bỏ bỏng hòn bà hay đà lái phụ nhóm có đọ bì khướng do mọc chôn xây máu xây choi bà bì cường hay cường bò rộp ní chăm oi một gót nè rịp rộp chmu rồi bỏ sọp rõ chôn đá rục nà đá gót bàn nhà mà chôn gót hay nhóm có miên thạp bà ca sọp rõ chôn nhà mà tam nhóm đầm bay chôn tựa đó krum kru xa bỏng choi bỏng cho hay nâng bỏng sầm nàng hoàng đài bà chẳng bỏng thả bà ca tình con tình cương bò phốm thả bà ca sọp rõ chôn rụng nghe đây bà bạn chẳng đời xa tại thường ngày đi cứ nhóm phòm lòm rồi thả bà ca rồi bò sọp rõ chôn bà đang bấy chui tới cửa xa xây mơ đừng xây choi đã ông bù mình của bạn chỉ điệp mà đó rồi mà hai thả quạt chẳng phí nè bò ông đi cứ quạt miền chất cắt tình nhu chồng phùa phòm ông tôi cho bò con đời xa tại quạt từ quạt bàn điệp lòm mà đó hai thả quạt tôi bẩm ra cái đám bay bán thải bị ca pram rồi cái đây mà còn cái đây tay nông mọt luôn ấy có heo có liên và tay mình hiên từ tinh nông chồng đấy từ tua tiền tê sọc chân từ tinh từ đọt cố do mọi ổn bà hai nước chia chồng đó môi đài ông phu minh quạt ở nhà từ sâu không môi sấy chia phun pê bà chẳng hai có quạt chẳng hai không môi sấy quạt miền chồng đấy đăng bà hay ai quạt ru nơi bàn sọc xuống được cho nên hãy quạt bán ôm một thom thảm ca bà ta một dạng nhóm bạn phụ bốt năng phụ tạ bà nằm bây giờ một đo sai khả năng chi phiêu đồn ở bà con bà tí mỗi cư nẹ minh sen đi bà nẹ minh sen đi còn ôm một thom mà can cơ rô xa không có giấy đăng phí cư chụp luôn mà rồi đó là bà ai tí phí nó cư bong bún sầm bầu bà chui ôm một thom không có giấy đăng phí mà rồi đó là đây bà đảm bây đó sẽ ai cho chi một hiệp bà miền tận năng nào tận năng bà bảy rồi nhá con tay hồ xuống mua lưu lỡ đã sang những snap chết lời chết lời kể nhầm kê kể cho bài nhận kê cái bàn cắn nẹ môi mới có mỗi đặt chay cái pết nước bon ở chiều bây giờ chị chào tiệc bát đó đào máu tịch bài họ cắn ở rồi con
đang miên con nó chỉ bát bát ở đây chỉ sẽ tích phật con từ mơ tu tu tiếc kê vẫn phật luôn tham miên con á hồi dàn đặt bát con lọp tham miên con phật con anh cho nhóm nhóm lọp năng ngày ở đây miên con này từ hiện đào bộ mũi chân miên con chỉ từ mà ngày từ phật năng từ làm ở đằng thạch luôn anh miên con ở đây lọp tham miên bạn bong phôn ban tu sơn à rồi mà hai nước sai chỉ vật bất đành phụ nè tặng bay nè ban cho tới tì nô nhóm bạn mai có mọc có sôm thay ẩm nó côn giang cay lên cho phụ thực chất bong phôn đó là o cay lên đại miền thực chất anh đặt sâu chui từ đó phụ quạt bạn đại chỉ chun chiết khmai đôi khnia hay miền ca lộc bạn nó không chỉ về phía rùa nâu đỏ cọc sọt nê ba thay nê chìa ọ cà môi nông ca bông bình bôn cơ xóa bồm thèng bông phô ôn thèng ọc nê ai chui cho đọc vụ quát tam lật tập hiếp để dương ai chui bàn ba thay dương bùm ai bâng lơ mà nẹ thế cứ tha miên ca chui nê bàn tạch mà nẹ nâng bàn là chi bụi hiếp thu xra hay nâng xâm rùa nông ca rùa nâu đọc bọc quát bạn hơi bà thầy nhập bát có miền tài bảo mạng phần này nông ca chú rùm bóng phổ ôn khơi nước xa bí rổ này có xôm chú chạy rầm lệ phong bát hay nhập bát xôm ọc quân hay có xôm áo sọc cập hiệp là ó rôk xì miền bán rôm thang chụp tài sọc hẹp mạng cô sở đấy xuất sở đấy cực bạc ca bát nhập bát có xôm chúm riêng lia bát.